G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ, a hkaw-anˬ awˬ yanˇ g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Paw la ve maˇ cawˬ law k'o, suh ve maˇ cawˬ le. Suh ve ceh tiˉ k'awꞈ cawˬ leh teꞈ tu la ve maˇ cawˬ law k'o kaꞈ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo paw la leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ la ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi kuiˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ hpanˍ taˍ laˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve, nawˬ piˇ laˇ ve, nawˬ pui laˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi nawˬ yaw laˇ gaˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ shiˍ tcuh laˇ gaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh shiˍ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, teꞈ g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haꞈ gaˇ haꞈ ve awˬ ceuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'uiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve awˬ lawn, yaꞈ k'aw k'aˉ lo hpehꞈ la ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi hk'e le ve awˬ yanˇ, ceh hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ceh tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ le. Pawehˇ hk'a te chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, bon liˇ shiˉ hk'a htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, pawehˇ hk'a te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ-e cawˬ tuˬ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ-e cawˬ tuˬ ve yoˬ. A yiˉ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui pawehˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ te ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi chi ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ-a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la leh, nyi ma luˬ ve chaw pehˬ jaˇ ve, dawˇ-a ve hk'e le maˇ g'a ve pa taw leh nyi ma luˬ ve chaw pehˬ jaˇ ve, nyi ma luˬ leh teˇ pawˆ pawˆ a shu awˬ to htaꞈ ca tiˉ pehˍ ve cawˬ ve yoˬ. Nyi ma luˬ leh dawˇ-a ve htaꞈ g'a gaˇ ve pa taw leh, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve hk'e le kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aoˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ hkawˇ k'a caˇ ma teˇ g'aˇ awˬ hpawˇ heuˆ ve yoˬ, awˬ hpawˇ heuˆ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hpawˇ heuˆ leh yawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve kaꞈ baˬ taˉ leh, yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ le, yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ heuˆ-a leh yaˇ g'aˇ hteꞈ nyi leh liꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ k'a-a hk'aw chehˇ-a leh hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hpawˇ chi yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ maˇ leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ piˇ ve tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve le. Leh chi hk'e ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ yawˇ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ le, yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la le, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laꞈ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hpawˇ ve maˇ, yawˇ k'oˆ ve hk'e le maˇ te ve pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Zuhꞈ muiˉ k'a naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ dawˬ keu-a leh kaˇ hk'aw aˬ miˍ hk'a ceh keu-a leh, leh yaˇ kaꞈ oˇ hk'e te leh, yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ te, yawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ te leh awˬ kaˇ hk'aw mvuhˇ hk'aw shaˉ moˍ pehˍ ve yoˬ le. Awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh shaˉ hk'a chiˆ suh ve, awˬ yaˇ awˬ hk'aw leh jaˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ le. Ngaˬ nawˬ aꞈ mawˬ ve k'oˆ ve bawehˇ awˬ hk'aw naˉ ICU le, oˇ hk'e awˬ hk'aw chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ oˇ hpehꞈ ve le. A ma pa taw leh le, dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ piˇ. Liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ k'a caˇ g'a chehˇ ve awˬ hk'aw leh hpehˇ baˬ leh yaˇ hu leh yehˬ k'a hk'a dehꞈ taˍ leh shu hk'e le hpehꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh dawˇ a ve chi, yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ piˇ ve, yaˇ miˇ k'awꞈ maˆ piˇ ve a pa taw leh dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ ve a pa taw leh te maˇ g'a leh awˬ leh meuˇ yawˇ ve a shaꞈ yawˇ tiˇ pehˍ ve le. Oˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e law k'o, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la leh nyi ma luˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la piˇ ve a pa taw leh nyi ma luˬ ve aˬ htoꞈ ma dawˇ a ve le. Ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo nyi a nyi le. Ka naˉ ehˉ 21 awˬ hk'aw lo chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ law ve yawˇ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ law a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi ve teˇ hkui awˬ hk'e leh laꞈ ka hk'oˆ lo shu g'awˬ htaꞈ pehˍ sheˍ law ve, ngaˬ hui dawˇ a ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve chaw maˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve law vaˬ. Chi a pa taw leh nyi ma luˬ ve hpehꞈ ve yoˬ hehˉ dawˇ a ve, dawˇ law a ve biˇ la tuˬ yoˬ hehˉ dawˇ a ve chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ nyi ma luˬ ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo ceh suh laˇ ve dawˇ law a ve, dawˇ maˇ cawˇ e ve a pa taw leh nyi ma luˬ ve, dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi a pa taw leh yawˇ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve a pa taw leh nyi ma luˬ ve, nyi ma luˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ e, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw chi ve nyiˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ law a ve awˬ ceuˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ lehˬ chi hk'e te laˇ tuˬ tehꞈ yawˇ dawˇ a ve. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw luˇ maˆ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ chehˇ a ve, luˇ maˆ mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ leh luˇ maˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ laˬ leh yawˇ hui htaꞈ oˇ ve htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve tehꞈ yawˇ hui chi hk'e te dawˇ law ve k'o, chi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ lawˬ ve le. Awˬ e kaꞈ laˬ leh ca lawˬ laˇ sheˍ. Nawˬ leh awˬ luˇ maˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh luˇ maˆ uˉ peunˍ ve hawˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a law k'o, ngaˬ ve yaˇ paˍ nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te chehˇ ve chi nyiˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ laꞈ sha paˇ, teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˇ, mui tcuh aꞈ mehˍ k'oˆ leh ca lawˬ la ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Awˬ laꞈ g'awˇ chaw awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve le. Aˬ htoꞈ ma te teˇ geh Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, teˇ geh te toˇ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ huiˉ maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ huiˉ maˇ ceh Yeˍsuˆ ve laꞈ sha paˇ awˬ laꞈ mehˍ paˇ awˬ yawˇ chaw uiˍ chaw mvuh hpehꞈ laˇ, oˇ hk'e ceh te tuˬ ve ca dawˇ law leh chi hk'e ca te lawˬ ve le. Nawˬ aˬ ma te chi hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha ve cawˬ ve, dawˇ yaꞈ chehˇ ve k'o, awˬ laꞈ g'awˇ hui dawˇ yaꞈ chehˇ ve hk'e, chaw chi nyiˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ yaꞈ chehˇ ve, yawˇ hui te gaˇ ve, yawˇ hui hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ te tcuh gaˇ ve, yawˇ hui dawˇ law ve, luˇ maˆ uˉ peunˍ ve hawˉ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ oˇ hk'e maˇ te piˇ. Laꞈ ka hk'oˆ lo g'awˬ htaꞈ pehˍ piˇ, g'awˬ hkanˍ suh piˇ ve a pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ hui dawˇ law ve luˬ e ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ lawn hk'aw lo kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ law ve, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui dawˇ law leh G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to awˬ pon ceh ngaˬ hui dawˇ nyi ve chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ hui maˇ cawˬ ve awˬ nawˬ hui bon maˇ lawˬ leh, nawˬ hui bon lawˬ leh maˇ g'a ve nawˬ hui lawˬ maˇ cawˇ leh, nawˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lawˬ leh maˇ g'a ve nawˬ hui lawˬ maˇ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ hui awˬ to awˬ pon hpehꞈ sha tuˬ ceh nawˬ hui lawˬ ve a pa taw leh G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ ve tehꞈ Yaˍkoˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve. Hk'e law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e dawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˇ caˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu taˇ hkaˆ keu ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve, kanˉ te ve, ngaˬ hui dawˇ law ve, G'uiˬsha awˬ bon hk'a naꞈ laˇ piˇ, G'uiˬsha hk'a chiˇ mvuh laˇ piˇ, shu hk'a dehꞈ nyi mawˬ laˇ piˇ dawˇ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw chi hk'e te dawˇ law leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te ve, G'uiˬsha te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ chiˇ mvuh laˇ ve taˇ k'oˆ, k'awꞈ nyi mawˬ laˇ ve kaꞈ taˇ k'oˆ, maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ nyi mawˬ laˇ leh, maˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ k'oˆ, k'awꞈ taˍ pehˆ leh k'awꞈ hk'aiˉ keu leh, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve pa taw leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A shu te piˇ loˬ. Kanˉ chi hk'e le, chi taw taw te kaꞈ maˇ nyi mawˬ laˇ ve law, chi taw taw te ve kaꞈ maˇ g'a ve law, chi taw taw te ve kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ ga laˇ ve law. Nyi ma luˬ ve le G'uiˬsha awˬ hk'aw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law a ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve yaˇ paˍ awˬ chi ve maˇ heˆ, yaˇ miˇ awˬ chi ve maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ htaꞈ te laˇ tuˬ ve chi hk'e le ngaˬ maˇ te. Awˬ laꞈ g'awˇ hui dawˇ law ve hk'aˬ hk'e dawˇ law ve, luˇ maˆ uˉ peunˍ ve hawˉ ponˬ laˇ tuˬ dawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ law ve hk'aˬ hk'e le, venˇbaˆ uˉ peunˍ ve hawˉ ponˬ laˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ laˬ tcuh ve, Yeˍsuˆ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve G'uiˬsha. Venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ peu laˇ ve, luˇ maˆ uˉ peunˍ ve hawˉ ponˬ tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ ca te la ve maˇ heˆ. Chi hk'e le ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui dawˇ law ve, yawˇ hui heuˆ gaˇ ve, awˬ hk'oˆ ceh yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, nyi ma luˬ ve, dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh maˇ ha lehˬ ve. Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'awꞈ nyi yaꞈ e teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Kaˇ naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ maˇ mawˬ e ve, mawˬ maˇ cehˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi a nyi law k'o, G'uiˬsha te piˇ ve a shuˍ ve le. Yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ nyi maˇ cehˬ tuˬ te piˇ ve k'o, te maˇ heˆ mehˍ laˇ. Oˇ ve G'uiˬsha chi awˬ mehˆ maˇ mawˬ cehˬ tuˬ ve te piˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ mawˬ cehˬ ve k'o, tawˇ hkawˇ oˇ hk'e cawˇ ve le. ตาของเขาฟางไป k'o, พระเจ้าทำให้ตาฟาง maˇ heˆ. Yawˇ ve mehˆ shiˍ mehˆ maˇ mawˬ tuˬ G'uiˬsha te ve maˇ heˆ, G'uiˬsha maˇ te. Yawˇ maˇ hk'aˇ yawˇ maˇ maˇ mawˬ e ve. Oˇ hk'e le ve, dawˇ haˍ ve hk'e le maˇ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, nyi ma luˬ laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha kaꞈ nyi maˇ mawˬ ve, nyi maˇ cehˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha kaꞈ nyi maˇ mawˬ nyi maˇ cehˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ, k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ dawˇ law chehˇ ve chi nawˬ ve a loˍ yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ceh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ k'o, yaꞈ shawˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ ma laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve hk'e le, awˬ tehˬ tehˬ k'o laꞈ shawˍ maˇ heˆ le. Ngaˬ huiˉ ma laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ teˇ g'a ve chi, ngaˬ huiˉ ma chi caˇ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ g'a ve laˇ ve k'o, caˇ paˍ oˇ ve chi neˇ haiˬ Saˍtanˍ. Nawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ k'o, nawˬ chi teˇ pawˆ teˇ neˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve k'o, awˬ lawn k'o neˇ a maˇ cawˇ daꞈ ve pa taw. Chi htaꞈ pa taw leh neˇ ve caˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw leh neˇ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le ve le. Neˇ ve dawˇ law kuiˬ chi hk'aˬ hk'e le a, nawˬ ngaˬ huiˉ ma htaꞈ nyi ma luˬ piˇ ceh dawˇ ve maˇ heˆ. Te luˬ te sheˆ te mehˍ te cuˉ tuˬ ve neˇ dawˇ law jaˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ laˇ maˇ nyi leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha te laˇ cawˇ ne, G'uiˬsha te laˇ ne k'oˆ leh maˇ te laˇ ve htaꞈ nyi ma luˬ leh awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hk'aˇ suh kaꞈ maˇ g'aꞈ yuˬ leh, nyi ma k'awꞈ pa leh lawˇ kiˍ yaˇ te k'ai ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ a paˆ. Hkriꞈ yaˇ te a ve k'oˆ ve cawˬ a paˆ. Yawˇ dawˇ a ve hk'e le G'uiˬsha maˇ te piˇ ve pa taw, yawˇ dawˇ a ve hk'e le G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ ve pa taw, teˇ pawˆ htaˇ bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ htaˇ k'oˆ ve pa taw leh a poˍ hk'ai ve mehˆ mehˍ laˇ awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ lawn k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ bon kanˉ te ve awˬ hk'aw lo yawˇ te chehˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh chehˇ leh teˇ kaꞈ tiˉ maˍ ve maˇ heˆ. Teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ g'a k'ai toˇ leh teˇ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ g'a k'ai toˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh teˇ mvuhˇ miˬ teˇ mvuhˇ miˬ hk'e te k'ai toˇ leh bon kanˉ chi hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ aˉ hk'aw chehˇ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e leh iˉ kaˆ k'a pehˍ ve k'o, oˇ awˬ bon kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw, yawˇ aˉ hk'aw chehˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ chi iˉ kaˆ lawˇ geuˇ kuiˬ awˬ hk'aw pawˆ keu leh iˉ kaˆ ca hehˉ ve te pa taw yaˇ yehˉ leh maˇ shiˍ leh iˉ kaˆ k'a pehˍ ve. Saˍ laꞈ chi ve hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ nyi ma luˬ jaˇ k'awꞈ la leh a, hk'aˬ hk'e te ve le. Oˇ, ngaˬ yaˇ chi ve nyiˇ g'aˇ suh laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ nawˬ ve kanˉ chi taw taw te chehˇ kaꞈ nawˬ chi ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ ceh kaꞈ nyi haꞈ shaˉ maˇ g'a law mehˍ k'oˆ leh nyi ma luˬ leh a, a lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ kaˇ te ve maˇ heˆ. Saˍ laꞈ chi ve nyi ma maˇ luˬ lehˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ le, yaˇ nyiˇ g'aˇ suh ve pa taw. Saˍ laꞈ chi hk'e kaꞈ k'awꞈ la leh, awˬ miˇ ma awˬ g'aˇ piˇ leh G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ la tcuh laˇ ve law k'o, nawˬ ve a loˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma luˬ leh teˇ ceuˬ ceuˬ ca luˬ ca sheˆ tuˬ ve yawˇ maˇ te leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve aꞈ, yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi g'a mawˬ ve k'o, saˍ laꞈ chi ve teˇ caꞈ le. Yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, saˍ laꞈ chi ve teˇ caꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ mawˬ laˇ ve pa taw, yaˇ chi hk'e suh kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ chi hk'e te yuˬ chehˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ chi hk'e te g'a chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Yawˇ ve yaˇ suh ve pa taw leh, yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi 13 g'aˇ lawˇ kiˍ yaˇ bon yaˇ maˇ heˆ ve chi bon yaˇ te la ve k'o, nyi ma pa leh teˇ pawˆ teˇ 13 g'aˇ iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve le. Yawˇ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ suh ve pa taw 13 g'aˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve. Chi ve htaꞈ saˍ laꞈ chi ve teˇ g'aˇ k'awꞈ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ nyi ma luˬ ve kaꞈ nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh hpehꞈ la ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi 13 g'aˇ moˍ naˉ awˬ hk'aw loꞈ e cawˇ ve chaw nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la g'a ve, ngaˬ ve nyiˇ g'aˇ, ngaˬ ve yaˇ nyiˇ g'aˇ Yawˇ hui ve a shaꞈ pa yuˬ hk'awꞈ la g'a ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ, bon kanˉ te taˍ chi hpaˇ chi hk'e k'oˆ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi saˍ laꞈ chi hpaˇ teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la ve law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Maˇ hawˇ a te chehˇ ve, chi maꞈ g'a tuˬ uˉ maꞈ g'a tuˬ te chehˇ ve, awˬ leh meuˇ maˇ k'awꞈ hawˇ g'a, awˬ leh meuˇ luˬ e ve, a hpu g'a tuˬ dawˇ a ve, oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ dawˇ a ve, chi hk'e hpehꞈ tuˬ dawˇ a ve, kaˇ vuiˬ tuˬ dawˇ a ve, yehˬ vuiˬ tuˬ dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ yehˬ vuiˬ maˇ g'a, kaˇ vuiˬ maˇ g'a, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw bon hk'e ceh ceh loˍ kaꞈ maˇ te laˇ law, nyi ma luˬ jaˇ chi a pa taw leh bon maˇ loˍ k'oˆ tuˬ ve. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi hk'e k'ai cawˇ ve le Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh laˇ law k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ na g'a laˇ law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ dawˇ law a ve, dawˇ yaꞈ e ve pa taw leh nyi ma luˬ ve yoˬ. Dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law a ve chi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ cawˇ maˇ cawˇ laˇ. G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e dawˇ law a ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma leuˉ leh g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ hteꞈ g'aw cawˇ ve k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ hteꞈ g'aw cawˇ ve. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui shaˍ lonˉ lehˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ leh meuˇ k'o te k'ai te laˬ k'o hk'e le, Facebook มือถือ chi G'uiˬsha hpehꞈ ve k'o, naˍ laˇ kaꞈ oˇ Facebook hk'aw teˇ k'oˆ keu ve k'o le, bon lawˬ tuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ k'o, a ma te laˇ kaꞈ oˇ Facebook hk'aw teˇ k'oˆ keu ve k'o le, hkui tcuhˉ tehꞈ leh G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ heˆ k'o, awˬ leh meuˇ k'o Facebook chi G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ le, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ a paˇ le. Ponˬ laˇ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, มือถือ tiˉ maˇ heˆ, มือถือ taˇ nyi maˇ k'oˆ, มือถือ taˇ yuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ leh te cawˇ ve awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'o, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve dawˇ law kuiˬ a maˇ heˆ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ a le. A naˍ lonˉ hpehꞈ laˇ ve bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ, a ma te chi hk'e te laˇ ve le, a ma te G'uiˬsha nawˬ maˇ yuˬ baˬ laˇ ve le, a htoꞈ ma te G'uiˬsha nawˬ maˇ ga laˇ ve, a htoꞈ ma te G'uiˬsha nawˬ maˇ ponˬ laˇ ve le k'oˆ leh, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ venˇbaˆ taˍ ve. Chi teˇ hkui maˇ shiˍ le ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ caˉ daꞈ leh laiˉ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ na, G'uiˬsha a ma te nawˬ hk'e ca te hpehꞈ ve le, G'uiˬsha nawˬ ma te maˇ ga ve, G'uiˬsha nawˬ ma te maˇ yuˬ ponˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ leh nyi ma luˬ chehˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ la ve k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ g'a biˇ la ve k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ hpehꞈ la maˇ biˇ la law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ biˇ la-o. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ k'awꞈ la leh dawˇ nyi tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ a mehˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˇ heuˆ gaˇ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ gaˇ leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh caˇ gaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ maˇ heˆ law tehꞈ ngaˬ hui na g'a laˇ law k'o, awˬ, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ maˇ heˆ law meh tehꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ. Oˇ hk'e te laˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ nyi ma maˇ zuhˆ. Oˇ hk'e te laˇ law k'o, ngaˬ hui nyi ma kaꞈ maˇ luˬ. Chi awˬ ngaˬ hui dawˇ a ve ceh law, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ceh law, G'uiˬsha dawˇ law ve maˇ heˆ law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve. Chi hk'e le shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tiˆ kuiˬ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ tiˆ kuiˬ cawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Laˇ hoꞈ liꞈ kaꞈ maˇ heˆ a ve pa taw leh, Laˇ hoꞈ liꞈ maˇ g'aw puiˉ, liꞈ hpu g'aw maˇ g'a k'oˆ ve le. Liꞈ maˇ shiˍ leh k'oˆ ve, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ tawˇ hkawˇ te leh liꞈ hpu hk'aˬ hk'e g'aw keu laˇ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ le, pehˬ jaˇ. A ma te nawˬ maˇ g'aꞈ ca ve le. Liꞈ a htoꞈ ma te maˇ g'aꞈ ca ve le. Liꞈ maˇ shiˍ htehˇ mvuhˇmiˬ awˬ liꞈ taˇ teˇ taˇ kaꞈ maˇ heˆ jaw ve kaꞈ, มือถือ vuiˬ piˇ k'o laꞈ naw k'awꞈ k'ai leh te chaw juˆ keu oˇ juˆ keu leh htoꞈ ma htoꞈ ma ve awˬ ha hk'aˬ ca nyi puiˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a k'o a ma te yaꞈ nyi chi hk'e ceh ceh te g'aw keu leh awˬ ha te leh awˬ hkawˇ chi hk'e te k'oˆ keu laˇ ve chi ma peh chi peh peh cawˬ ve kaꞈ, a htoꞈ ma te ngaˬ hui nyi ma maˇ hpfuhˇ leh maˇ nyi mawˬ maˇ na mawˬ. A htoꞈ ma te leh neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ ve, a htoꞈ ma te leh neˇ haiˬ ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te biˇ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw maˇ chehˇ leh, neˇ haiˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ tuˬ, a shu ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw lo a loˍ hk'aw chehˇ tuˬ ve neˇ g'aˇ hteꞈ te laˇ chehˇ ve, a htoꞈ ma te leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ a ve maˇ yaꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui dawˇ law leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw biˇ la tuˬ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ dawˇ law a ve, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui heuˆ gaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve dawˇ law a ve htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ law yaꞈ e ve pa taw nyi ma luˬ ve, dawˇ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e dawˇ law a ve le. Nyi ma luˬ chehˇ aw laˇ. Ngaˬ huiˉ ma dawˇ law a ve oˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ. Nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ hk'e leh dawˇ haˍ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh peˬ puiˉ pa puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa. Ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ peˬ puiˉ pa puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ peˬ maˇ pa. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, Ngaˬ g'a suh tuˬ ve mehˍ, ngaˬ g'a suh tuˬ ve mehˍ, shu yuˬ leh ngaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ a ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na biˇ la hpehꞈ la ve. Hk'e kaꞈ chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e le, nyi ma luˬ ve, nyi ma luˬ puiˉ ve, nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le, awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ. Nyi ma luˬ ve, nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve a pa taw leh, nyi ma luˬ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ a ve hk'e le te k'ai ve chaw cawˬ maˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ yuˬ k'ai. Ngaˬ hui ve nyi ma pa puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ yuˬ k'ai. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ maˇ peˬ maˇ pa puiˉ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ peˬ puiˉ pa puiˉ ve, ha lehˬ laˇ k'o teˇ ceuˬ, beuꞈ a laˇ k'o teˇ ceuˬ, ha lehˬ a laˇ k'o teˇ ceuˬ, beuꞈ a laˇ k'o teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa chi hk'e cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi a pa taw leh maˇ peˬ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ yawˇ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ pehˍ piˇ ve teˇ htaˇ, nyi ma luˬ leh yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ peˬ pa k'ai leh, awˬ g'aˇ peu eˬ leh awˬ leh meuˇ yawˇ hui dawˇ a ve hk'e le, yawˇ hui te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui taˇ g'aꞈ yuˬ k'ai. Shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, chaw yaˇ ve nyi ma heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw, neˇ kaꞈ te biˇ laˇ maˇ g'a. Hkaoˍ shehˇ caˇ chehˇ kaꞈ hkaoˍ shiˍ hkeh g'a k'awꞈ meuꞈ ve, hkaoˍ shiˍ hkeh caˇ chehˇ kaꞈ hkaoˍ shehˇ hkeh k'awꞈ meuꞈ ve, chi a pa taw hkaoˍ shehˇ kaꞈ hkaoˍ shiˍ kaꞈ teˇ geh pawˆ daꞈ leh caˇ ve, k'awꞈ caˇ k'ai k'awꞈ caˇ la k'ai lehꞈ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ meuꞈ ve, lehꞈ hpfuhˇ k'awꞈ caˇ chehˇ hk'aˬ hk'e k'ai hkawꞈ ehˉ kaꞈ k'awꞈ caˇ gaˇ ve, hkawꞈ ehˉ k'awꞈ caˇ chehˇ hk'aˬ hk'e k'ai awˬ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ gaˇ ve, chaw yaˇ ve nyi ma k'oˆ ve chi awˬ nehˬ maˇ awˬ to ceh teˇ meh neˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ leh te biˇ laˇ maˇ g'a ve ceh. Hk'e law k'o ngaˬ hui maˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo jawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ a ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui yonˍ leh g'aꞈ te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Nyi ma heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'aꞈ yuˬ chehˇ le. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ ve pa taw, nyi ma luˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma luˬ laˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ mehˆ shiˍ kaꞈ mawˬ maˇ cehˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Nyi ma luˬ laˇ ve pa taw leh mawˬ kuiˬ mawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ mawˬ maˇ g'a-oˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ tawˆ la tuˬ ve a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve maw jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'aˇ g'a law law ve Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ la sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a meuꞈ shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ k'o ngaˬ hui yaˇ liꞈ henˇ awˬ ve aꞈ le, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ awˬ la ve aꞈ ngaˬ hui awˬ ve pawehˇ te piˇ tuˬ, awˬ la ve aꞈ pa taw leh awˬ pawehˇ kaꞈ ha lehˬ tuˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ ha lehˬ tuˬ, maˇ awˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ ve teˇ taˇ teˇ henˇ tiꞈ a ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ teˇ yehˬ cawˬ law k'o kaꞈ awˬ pawehˇ dawˇ haˍ tuˬ, taˇ kaꞈ taˇ henˇ jaw aˉ hk'aw chehˇ leh mawˇ hawˉ lawꞈ tehꞈ, mehˆ kaꞈ kanˉ te lawꞈ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi aꞈ pa taw leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hk'awꞈ teˇ ceuˬ nyiˇ hk'awꞈ nyiˇ ceuˬ peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le. G'uiˬsha kaꞈ nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw henˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la tuˬ, a nyi hk'awꞈ ngaˬ nyi chehˇ ve chi hk'e ceh ve law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ k'awꞈ chehˇ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ nyi nyi teˇ htaˇ chi hk'e maˇ heˆ law, chi kehˉ ve teˇ hk'ehꞈ law a tehꞈ, a nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 12 ha pa cawˬ ve awˬ hk'aw, 10 ha pa ceh ngaˬ 10 pun teˇ pun te ve 2 ha pa maˇ te g'a sheˍ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yehˇ cawˇ jaˇ leh, chi ve teˇ hk'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw 12 ha pa hk'a biˇ k'awꞈ te g'a cawˇ ve k'o, a nyi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 maˬ ceh g'aw peuˬ a ve k'o, chi ve teˇ hk'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ kaˇ naˉ uiˍ ve 10 maˬ k'awꞈ g'aw peuˬ g'a cawˇ ve k'o, taˆ e cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ, bon yehˬ k'ai chehˇ, bon lawˬ chehˇ. Chi ve yoˬ le, neˇ a shaꞈ taˍ nyi ma sha jaˇ leh, cehˬ dawˆ bon dawˆ leh pawehˇ te chehˇ ve. Hk'e tiˉ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ taˇ uiˍ taˇ mvuh k'ai, leuˉ taˇ te k'ai, chi hk'e ceh yoˬ, a nyi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh k'o, ceh hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh te chehˇ htaꞈ, a nyi hk'awꞈ kaꞈ bon ceh caˇ lawˬ k'o, ceh hk'awꞈ kaꞈ bon ceh lawˬ chehˇ htaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu taˇ k'awꞈ te htehꞈ. Nawˬ shu hkawˇ maˇ na gaˇ k'o, nawˬ shu hkawˇ na gaˇ k'o ca te, shu k'oˆ ve ca na gaˇ k'o maˇ na gaˇ k'o taˇ te. Chi hk'e ceh te chehˇ htaꞈ k'oˆ leh, chi hk'e ceh te chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ oˇ ve teˇ taˇ teˇ hinˉ chehˇ leh lo hk'e ceh teˇ te chehˇ la. 10 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ a pa-oˬ, neꞈ e-oˬ ceh teˇ k'oˆ puiˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu maˇ k'awꞈ k'oˆ k'ai puiˉ law k'o, nyi ma sha laˇ maˇ sha. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ uiˍ la ve, teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ uiˍ la ve, maˇ la ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ chi ve nyiˇ g'aˇ nyi ma luˬ ve pa taw leh, nyi ma luˬ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo kaꞈ k'awꞈ tawˆ e leh iˉ mawꞈ hk'aˆ lo k'ai chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ paˆ loˬ. Ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ dawˇ law ve htaꞈ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh loˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ ve hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ chehˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ loˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e chaw, hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ kaꞈ, shu ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw luˬ kuiˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw maˇ daꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mehˆ shiˍ mehˆ caˇ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma taˍ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ tuˬ te laˇ ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon suh leh k'awꞈ teꞈ tu la laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ law leh haꞈ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ ve pa taw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ loˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ aꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh laˇ. Ngaˬ hui ve nyi ma jawˬ puiˉ ve nyi ma sha ve ha lehˬ ve aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh laˇ. Leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ dawˇ. Hpehꞈ k'ai g'a tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ dawˇ law chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma, ngaˬ huiˉ ma awˬ to hk'aˬ hk'e dawˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la-oˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aw loꞈ-e veuˬ.